Après une longue période de dégradation, pendant laquelle la pluie rendait la route impraticable, 2 ponts sur l'avenue de l'Union africaine, reliant Nkombo et Mukondo, ont été restaurés et ouverts à la circulation. Les travaux ont inclus le renforcement des structures, la réflexion de la chaussée et l'installation de systèmes de drainage. La circulation des véhicules et des piétons est désormais sûre et fluide. Les habitants se réjouissent, notant que les ponts ont réduit les embouteillages et les retards. Ce projet illustre les efforts du président et de la mairie pour améliorer les infrastructures urbaines.